Bafethu ngizophendula le comment after ndenza uluvo lwami regarding icase kaJulius Malema. Just a quick update, icase yakhe ipostponelwe uApril, erepresentwa zezikulu ke omnye wabo kulona nolezimaqaqa uadvocate Thembeka Ngcuka Ethiopia naye ezibutha ke Phofez case. Andikho shonqamba le question ithi uZuma yena wathini uma bambopha emuphela into engekho okanye bathi mina ndathini mhla ebotshwa uformer president ebotshela into engekho okanye uMalema wathini. Andikho sho nje ncampa, just in case ithi mina ndathini njoba sengithetha ngale ndlela ngithetha ngayo inoba apha kuMalema. Bafethu lamini yimina ngeke ndiyilibale, ndisayikhumbula as if bokuyizolo. Kwakuzi-7 kaJuly 2021 sasinalo isana endlini, kwabethu 11 ndihleli ndi1 ndingafuni noba malithi nywe, kwabethu 12 ndihleli ndi1, kwabethu 1 kwabethu 2 ndihleli so. Zizehleli inyembezi because I felt they were not using a criminal justice system phayana. That was the abuse of power. So ngoku does it mean xa mina nawe singavananga ngento ethile kumele into ba because wena une powers une connections zoba usebenzise ijudiciary mawuyisebenzise ngendlela ethile? Bafethu few years back kwakungutata uJacob Zuma, namhlanje nguJulius Malema, kusasa sengandimi isesengaba nguwe. Yonke lento sinazo indifferences zethu, even nakumapolitiki bazaba nazo indifferences zethu, but makungadlali ngomthetho wethu. Sifuna umqino mangabe into yokudlala le, mangabe into yokuphephela kube into yokudlala. They cannot just use it as they like. Into wrong mayibe wrong noba yenziwa ngubani na kakade. Uba ngaba sithi into ethile yi-crime mayibe yi-crime noba yenziwa ngubani. Andali under i-act yesibhamu yona lanto i-wrong, but eburongweni bayo ubashiya njani abanye abantu? Bayingaphi abantu abenza lanto? Andali ukhona umuntu ozamelwa kwenziwe ngayo umzekelo, but nje makungenziwa ngendlela ezirongo. Andizuyiyeka futhi ukusho into yoba at the end of the day uMalema is still one of us. Bafethu mina ndazi noba ndithethiswa into ba ndisukela lini, suke Eastern Cape bafethu. Mina ngo-12 o'clock utatam besiva ngesibhamu noba besingathi bese sizumeka. Xa kubethu 12 besiva ngoqu bekeshaya izintathu ngaphandle uzavinja. Uva inkukhu, khala inkukhu, khala inkomo ziyamumuza apho yonke loo nto. Was it right le nto wayeyenza? Even ilale isazi yeyi u-12 o'clock uba ngabulela uzavuswa sisibhamu. So siyayazi laa nto leyana. Andali whether he was right, he was wrong. Utatam ngelo xesha lakhe akasekho for uba aprosecutwe in case bebekhona bazafuna ukuthi comment no waye wrong, akasekho noko sekatshona sekasweleka. So ndikhula nayo laa nto. Is it right because ndikhula nayo? No, it is not right. But the point I'm trying to get across is masingavumeleli into abantu abane-powers abane-connection basebenzisa ii-powers zabo ezocinezela abanye abantu, because kusasa inganguwe. Andifuni mina kudlala ngabantu besizwe sethu. Hayi futhi mina ubufuna ukungichukumisa ngichukumise ngomnye wethu uzanibona into endibhinqe ngayo. Hayi bafethu mina ndifuni and mina nawe sixabana noba ngani, but nje into ndifuna uxela yona mina ithathe ngoba ndingudadewenu. Ubuyazazi siblings ningalwa ngento enilwa ngayo, but nje ungangeni phakathi kwe-siblings ufuna into yoba ucimba nawe. Hayi mina ndiyila nhlobo ke ye-sibling ngoba you do not touch one of our own. And ndisho into yoba because yena he's one of our own, if wrong angaprosecutwa. But makungakhitshwa the one that is not one of our own, kuprosecute the one that is our own. That is the point that I'm trying to, and I'm not going to be apologetic about it. If he is wrong, he's got the accomplice. That's the point I'm trying to get across. He did not do that alone. If usihambile sahamba whether kuyophandwa warojwa kuthiwe kurojwa apho wakhona undonakelo wenzakalayo ndalala, wakhona ngijulela isibhamu ndathatha isibhamu ndadubula umuntu ndambulala, yi-accomplice yami laa mntu ngumuntu ondinika isibhamu. Had it happened uba laa mntu angandinikeza isibhamu kungenzeka into yoba ngelaa mntu ndingazange ndimbulale. Umkhulula njani lo mntu ondinike isibhamu? That is the point that I'm arguing. In terms of i-act ye-license, yes, what Julius Malema did is wrong. And somehow we need to rectify those things kuma society because abantu bayalimala kwezi zinto abazenzayo. Makangcolisa uJulius Malema andali, makafayinwe uJulius Malema andali, makathathwe afakwe i-overall kuthiwa makahamba ayokwenza igadi zobani futhi neyami igadi imdaka bafethu noba ngenze yami ezezoba unmind, but nje makungadlalwa ngomnye wethu. Xa nigqibile nifuna ukuvuma nina ngento ezifana nezo. That is what I'm arguing. Whether he was senior to this one, it doesn't make it right. Because ndiyibhosi yakho mna xa ndisithi masiye siyotshontsha uzahamba nami uyotshontsha because mna ndiyisenior makuprosecutwe mna because mna ngiyosenior. No bafethu.
Masivulele amehlo bafethu ngokulatshona ilanga. Masiyekeni noba simane and we need each other. Siyadingana. We need each other. We need each other now more than ever. Liyemka ilizwe silibele kugravulana silwa sodwa. Yanithanda bafowethu. The members of parliament from different political parties, the traditional leaders, the religious leaders, it's helpful to always bring a junior along to a case. Students and the general members of the EFF and members of the public who are present in court. Perhaps that is where we should start in the re-examination, because your report references the impact of the accused, the positive impact to the general South African public, and the consequences of removing him from playing that positive role. You reference that in various parts of your report. Can you just expand on that? Because sometimes it gets missed in these accusations of Mr. Malema being noisy.